Ito nga oh, si Pandesal. Malunggay, pandesal. Ito pa, bayad. Ito pa. Bagong luto. Ilan? Ilan ba? Dalawang balot? Isang Yung- balot lang? Yung apat na lang. Hindi. 50 pesos, kuya. Bagong luto. 50. Oo. Yung ano na lang. Okay na yun. Okay na. Okay na. Sinabi ko Malunggay, na. pandesal. Mainit pa. Bagong luto. Yan guys, oh. 3, Malunggay, pandesal. 4. Okay na. Mainit pa. Bagong Hindi. luto. Okay lang sila. Yan. 50. 7, 8. Malunggay, pandesal. Mainit pa. 50 Bagong luto. pesos. Plastic to. Hindi na. Okay na yun. Salamat pa kuya. Malunggay, pandesal. May sukli pa yun. Mainit pa. Bagong 50 pa yun. luto. Oo, 100 po yun. 50 pesos lang po. Ayun. Gawin mo sa bulsa. Malunggay, pandesal.